Axir merra fell-awen, tacerɛit akka yid-wen si tura alammi d ttnaṣfa n wass, d 11:05 n ddqayeq, tarbaɛt ad neqqim yid-wen ilmend n Sliman akkin arzu faḍ icbeḥ n wahil. Tessawaḍ ad dum n awal, win d-yerren merra ɣef iseqsiyen-nwen deg uḥric akkin n ddin. Ccix Burbiya Ɛebderreḥman i yellan akka yid-neɣ, ad d-smektiɣ s yiwen wuṭṭun n tilifun n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Ulac 26 12 90 41 neɣ 12 90 44. Ɛla xir a ccix. Axir lɛafiya. Merḥba yes-k. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Akka nessaram akka ad ilin aṭas isawalen. Ncallah. Akka ad nerr akk f isawalen imsefliden-nneɣ, wid i iɛerḍen akka ad d-ṭṭfen twilt iɛeddan, ur sen-tefki ara tegnit, nessaram ad d-ilin yid-neɣ ass-agi. Ad d-smektiɣ s sin wuṭṭun n tilifun n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ulac 26 12 90 41, 12 90 44. Alu, axir. Axir. Merḥba yes-m a weltma. Axir. Merḥba yes-m, aseqsi-m a weltma. Bɣiɣ ad m-d-seqsiɣ ma yella meḥsub tɛummeḍ timeḥremt i uqerruy-im, ma yella d aḍeggal, argaz gelli. Amek? Maxel, argaz gelli. Ad tḥejbeḍ fell-as neɣ ala? Fhimeɣ ara ccix. Argaz gelli. Ad tḥejbeḍ fell-as? Ad tḥejbeḍ fell-as. Akken d aseqsi. Tis snat, ma zakat, ma xas ad tent-tefkeḍ i warraw-is, xuṣṣan. Tanemmirt. Semmeḥ-iyi, kemmini ad ten-ifken i warraw-im? Naɛam. Ma xas. Naɛam. Tanemmirt, tanemmirt a weltma, ar tqadseḍ di tririt ɣef iseqsiyen-nnem. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, yella usiwel, alu axir. Dima ulac 26 12 90 41, 12 90 44, alu axir. Azul fell-am a weltma Nawal. Merḥba yes-k a gma, aql-ik srid, efk-d aseqsi-ik. Sɛeddiɣ aseqsi i ccix. Anɛam. Alo. Anɛam. Azul fell-ak. Axi lɛafiya, azul fell-ak. Anɛam. Bon, ccix, yiwen useqsi kan, yiwen useqsi ɣef win atan yernan leǧwameɛ taggara-agi. Parce que nekk cfiɣ zik akkagi lǧameɛ, ma yella à partir n ṭṭhur, iɣelleq ara tiwwura-ines, ama tekfa lɛica d tasawent, dayen tekfa lɛica ad ɣelqen. Taggara-agi, a ccix, cbiḍ Rebbi juste kan ad ẓallen, après 20 minutes, 30 minutes ad iɣleq lǧameɛ. L'exemple, ad iɛeddi umsebrid, ad iruḥ, ad ikcem, ilḥeq-d, ur d-ilḥiq ara i lweqt, ad iɛeddi, ad yaf lǧameɛ iɣleq. Semmeḥ-iyi, lǧameɛ-agi n temdint neɣ leǧwameɛ, yeɛni, Ah, mačči déjà, nekk aql-i ak-d-sawaleɣ si Wagnun, l'exemple, partout, même iɛedda ɣer Larebɛa n At Yiraten, kif kif, anda ɛeddaɣ, lǧameɛ iɣleq. Safi, ma akka ẓreɣ d acu lḥukm n wanect-agi, a ccix. Tanemmirt, tanemmirt a gma. Aseqsi nniḍen, dima ulac 26 12 90 41 neɣ 44. Alu axir. Alu axir. Weltma-tneɣ neɣ gma-tneɣ, aql-ik srid. Axir a gma. Alo. Axir, ɛeslama-inem. Merḥba yes-k. Allah yesselmek. I leɛnaya-m, bɣiɣ ad d-seqsiɣ ccix. Tameṭṭut-iw turga. Turga xalti-s, tenna-yas dans 8 mois temmteḍ. Tura attan t'angoisse, teṭṭes si merra, teɛweq acu ara texdem. Mačči d tadwilt n tirga, lameɛna ad neɛreḍ akka deg ccix, a gma. Ad d-nerr ɣef useqsi. Tagi turga kan temmut, turga, tagi temmut xalti-s. Xalti-s-agi tewweḍ leɛfu Rebbi. Anɛam. Tanemmirt a gma ɣef useqsi-inek. Tanemmirt, ad tqadseḍ i tririt. Asiwel nniḍen. Alu, axir. Ṣbaḥ lxir. Axir a weltma, seqsi-yim, leɛnaya-m senqes kan ṛṛadyu-nni. Ar ɣur-m. Tzemreḍ ad d-tefkeḍ numru n ccix? Ur m-d-nsell ara amek ilaq lḥal, tḥessef aṭas, aṭas, lukan lebɣi imsefliden-a, ma ttawalen akka, ɣas neqsen i ṛṛadyu-nsen, ɣas sensen. Yella usiwel nniḍen a Sliman? Dima ulac 26 12 90 41, 12 90 44, alu axir. Axir a gma? Alu, axir, axir fell-awen. Merḥba yes-k, aql-ik srid a gma, efk-d aseqsi-ik i ccix. Allah yesselmek. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ ccix-nni. Atan ar ɣur-k ccix Burbiya. Anɛam, anɛam a gma. Waqila iruḥ. Anɛam, aseqsi, wacu uɣilif? Waqila iruḥ a ccix, ad neṭṭef asiwel nniḍen, ma yella wamek. Dima ulac 26 12 90 41, 12 90 44, tirga-agi a ccix ur tekcim ara di, ur tekcim ara di lfetwa neɣ. Ṣṣeḥ. Mačči d tadwilt, yeɛni, la. Ayɣer ala ttilint ara tedwilin? Ncallah, xedment-d anawal. Yella usiwel nniḍen. Alu, axir. Axir fell-awen. Amek i m-issawlen tura, c'est dommage, ulac la réseau anda kan lliɣ. Aha, ulac uɣilif, efk-d aseqsi-ik a gma. Allah yesselmek. Aseqsi, Awal-inu, xaṭer nekkini d amẓall ur ttẓallaɣ. Ur ttẓallaɣ ara, des fois en retard, ssawaḍeɣ-d en retard di ssuq. Qqaren-iyi-d ur yeǧǧuz ara ṣalat lǧamuɛa, est-ce que tella ṣalat lǧamuɛa deg uxxam neɣ ḥaca ma di lǧameɛ? Naɛam. Ṣalat lǧamuɛa. Aya, ṣaḥit a gma. Ṣaḥit, tanemmirt. Asiwel nniḍen. Alo, axir. Alo. Axir, weltma. Axir. Merḥba yes-m, aseqsi-m a weltma. Aseqsi-inu, ttxil-m, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Nekkini akka, uɣaleɣ ttẓallaɣ, uɣaleɣ tubeɣ, bɣiɣ ad tubeɣ, bɣiɣ ad iyi-isamḥ Rebbi. Umbeɛd, ttẓallaɣ tout le temps. Est-ce que ad yeqbel Rebbi taẓallit-agi? À tout moment, ma ẓalleɣ ṣṣbeḥ ad rnuɣ rakɛat, ma ẓalleɣ ḍḍuhr rnuɣ rakɛat, ma ẓalleɣ lmeɣreb kif kif. Yakk daɣenni, tuẓamin. Bɣiɣ, ma yella, maɛlic, ma yella ttuẓumeɣ chaque lundi yakk jeudi, yakk daɣenni di la semaine. Est-ce que zeɛma, ay d-yini acu ara xedmeɣ, bɣiɣ, yeɛni, bɣiɣ ad iyi-isamḥ Rebbi. Acu yakk i xedmeɣ, ay d-yini ccix, d acu yakk i ilaq ad xedmeɣ. Ahat bɣiɣ ad tebɛeɣ abrid Rebbi, en même temps, ay d-inṣeḥ, ay d-yini yakk d acu i ilaq ad xedmeɣ bac akken ad iyi-isamḥ Rebbi f ayen yakk i xedmeɣ di lḥayat-iw. Ncallah, ncallah a weltma, tanemmirt-im a weltma, tanemmirt tameqqrant ɣef usiwel-nnem. Asiwel nniḍen, 026 12 90 41 neɣ 44, alo axir. Alo. Axir a weltma. Merḥba fell-awen. Merḥba yes-m, efk-d aseqsi-m, aql-ikem srid a weltma. Ad s-iniɣ lxir i ccix. Axir lɛafiya, axir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa yakk ɣef wayen akk i d-yeqqar, ayen lɛali. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, ncallah. Kul lǧemɛa. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ i ccix, d acu lḥukm n win yesɛan iṣurdiyen, yesɛa, yezmer ad iɛiwen yiwen, ameɛna ad d-iḍleb lḥaǧa ur tt-iqebbel ara akk leɛqel. D ayagi bɣiɣ ad s-iniɣ i ccix, ad d-ihder ɣef lmumnin. Tanemmirt, nessaram a ccix tfehmeḍ aseqsi n weltma-tneɣ. Ruḥ di lehna, teqqar ad tseɣ di tririt a weltma. Alo, axir. Axir a Nawal. Axir d rrbeḥ. Labas, ur ken-yuɣ wara? Labas, wal fell-awen. Seqsi-m a weltma, ccix, tin m-d-isel. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Waqila ad k-seqsiɣ, nekkini bɣiɣ ad rreɣ Remḍan-iw. Baɛd nnan-iyi-d ilaq ad ten-tuẓameḍ akken ur ten-tbeṭṭuḍ ara. Zeɛma amek ad xedmeɣ, ma ad ten-gezmeɣ neɣ ad nuẓameɣ ɣef yisef akken. Ɣef tikkelt. Tanemmirt a weltma ɣef useqsi-nnem. Tesɛiḍ aseqsi nniḍen? Ulac, asiwel nniḍen, Sliman. Alo, axir? Alo, axir? Axir. Axir a gma. Illa, d win i d-ihedder, Allah ma tesɛam numéro-ines, si t-id-yesɛa. Aql-ik srid a ccix Burbiya. Naɛam, akken nsell, naɛam. Alo? Naɛam, ṛṛadyu Tizi Uzzu. Aql-ik srid a gma. L'aïkido, win ixeddmen l'aïkido. L'aïkido, sport-agi. Marki-d numéro-ines. Qqim ag Sliman, qqim ag Sliman. Qqim ag Sliman. Salam, ma yesɛa akka aseqsi deg uḥric n ddin, ayɣer ala? D addal a ccix, l'aïkido. Bien sûr. D sport. Addal, ḥaǧa lɛali. Yelha sport. Même nnbi iweṣṣa. Iweṣṣa da. علموا أولادكم السباحة، الرماية، ركوب الخيل. Si lefsi win iḍan Sliman, ad nruḥ ad d-nerr ɣef iseqsiyen. Alo, axir? Kra bɣiɣ ad seqsiɣ kan ccix. Aql-ik srid ak ccix Burbiya, efk-d aseqsi-k a gma. Kini xeddmeɣ s ukamyun u ccuɛra lweqt ẓẓalleɣ. Ẓẓalleɣ, ruḥeɣ ara lǧameɛ, yefka ara tegnit amek ara ruḥeɣ lǧameɛ, d ayagi kan ad seqsiɣ, yeɛni ccix. Semḥ-iyi, s ukamyun-agi, ansi tettruḥuḍ, yeɛni, d amsebrid aṭas? Tteffɣeɣ deg yiḍ, ttruḥuɣ ar Sṭif, ttruḥuɣ la ttẓallaɣ deg ubrid akka, ttẓallaɣ deg winat deg uxxam, ar lǧameɛ ur ttruḥuɣ ara. Nefhem-d aseqsi. Nefhem-d aseqsi, anɛam. Tanemmirt a gma, tanemmirt. Ruḥ di lehna. Asiwel nniḍen. Alo, axir. 026 12 90 41, 12 90 44. Alo, axir, ma yella usiwel a Sliman, ad t-id-neṭṭef. Alo? Alo, axir. Gma-tneɣ neɣ weltma-tneɣ. Ulac wi yellan yid-neɣ a Sliman, waqila. Alo? Oui. Axir a weltma, axir. Axir fell-awen. Merḥba yes-m, aseqsi-m a weltma. Nekkini akked urgaz-iw. Igzem usiwel. Sḥissif aṭas, aṭas. Waqila ad nruḥ srid ad nerr ɣef iseqsiyen-agi a ccix. Sin akkin ad neṭṭef isawalen nniḍen. Ila usiwel qbel ad nerr ɣef iseqsiyen. Alo, axir. Alo. Axir a weltma. Bɣiɣ ad steqsiɣ a weltma ɣef lḥukm n win, ccɣel argaz-iw yettawi-d idrimen n Fransa. Mi mačči ines, ccɣel n setti-s. Umbeɛd, mi d-yettawi akkagi, ur ḥṣiɣ ara, yefka-yas-ten, mi ur ḥṣiɣ ara, est-ce que tekkin deg-sen wayetma-s neɣ xaṭi? Ccɣel d netta i d-yettawin. Ih, d aseqsi-m d acu-t? Zeɛma est-ce que ḥellen-as idrimen-agi-nni, ad ten-yečč akkagi-nni, xas akken d setti-s i ten-yefkan, axaṭer d idrimen n jeddi-s, ad t-yerḥem Ṛebbi. Jeddi-s yemmut. Idrimen n jeddi-s. Ih, yeǧǧa-ten-id i zizun-is, meɛna ccɣel tefka-yas-ten. Truḥ tɣa est-ce que ttekkin wayetma-s, neɣ ur ttekkin ara. Tanemmirt a weltma. Ṣaḥit. Ruḥ di lehna, seqsi amenzu ccix, tenna-k weltma-tneɣ, argaz deg yelli-s, ma yeǧǧuz, ccreɛ acu d-yeqqar, ilaq ad teḥjeb ɣef urgaz deg yelli-s neɣ ala? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله الجمعة المباركة ad d-yawin lxir, ad d-yawin lɣit, ad d-yawin ṛṛeḥma, ad d-yawin إن شاء الله lbaraka deg yexxamen, ad d-yawin lehna deg yexxamen, ay refden إن شاء الله ccedda, ay kksen nnḥas, ay kksen yeɛni lbeɣḍ deg wulawen إن شاء الله. Ad iṣeggem Ṛebbi إن شاء الله tudert n lmumnin merra. Ad icfu Ṛebbi إن شاء الله tani imuḍan, aṭas i yellan di sbiṭarat, kul merra tesleḍ yiwen yehlek, yiwen, إن شاء الله Ṛebbi ad ten-icfu irkel إن شاء الله. Aseqsi, yeɛni, n tmatna, tenna-d ɣef urgaz-is, ɣef urgaz n mmi-s. N yelli-s. N yelli-s. Argaz n yelli-s, wagi yuɛtaber, yeɛni, min lɛaila, la famille, xaṭer netta yettuɣal d yemma-s. Wagi meqqaren lmuḥaramat عن طريق, yeɛni, ɛaqd zzawaj, lmuṣahara. Qqaren-as lmuṣahara, lmuṣahara, yeɛni, yuɣal aḍeggal. Aḍeggal di ccreɛ, ccɣel daba, yefsi snat twaculin. Wagi s-neqqar lmuṣahara. Lakin tuṣahir wagi, lmeɛna-ines, yefsi, yekcem, yuɣal d yiwen. Yeɛni, uɣalent snat twaculin d yiwet twacult. Donc, nettat d yemma-s n urgaz n yelli-s. F annect-agi, yeɛni, amek ad twalit, ad twali mmi-s. Deg umkan n mmi-s. Naɛam, deg umkan n mmi-s. Deg umkan n mmi-s. Agi, bixtiṣar. Tefka-d aseqsi wis sin, tenna-k ccix, f zzakat. Tenna-k ma yeǧǧuz ad teffeɣ, ad tefk zzakat-agi i warraw-is i ixuṣṣen. Naɛam, tamezwarut, leɛcur, ilaq ad yili yiwen ixuṣṣen. Tagi d tamezwarut. Qbel ad nwali ma ten-tefkeḍ, ilaq ad nwali wagi ma ten-tefkeḍ, ilaq ad yili d lɛebd ixuṣṣen, neɣ d win yesɛan ṭṭlaba ur s-yezmir ara, neɣ win ur yezmir ara ad d-yaɣ ddwa, neɣ akka. Yeɛni, ilaq ad yili fi ḥalati aḍarura. Mačči wakken ad d-yaɣ lḥaǧa n zzyada. Ama tayemmat ad tefk i warraw-is, iǧuz, f ayɣer? Axaṭer mačči d nettat yeɛni i yerra Ṛebbi subḥanahu d lwajeb ad texdem ɣef dderya-ines. D argaz. D argaz. Kwan d baba-s ur iǧuz ara, xaṭer ad ixdem ɣef dderya-ines. Ma d tayemmat, iǧuz i wakken ad tefk leɛcur i tarwa-s. Aseqsi wis sin a ccix, d-yewwḍen di tedwilt, nek gma-tneɣ ɣef leǧwameɛ. Inek, mi iɛedda ḍhur, nek zik-nni leǧwameɛ ldin gar ḍhur lɛica, amdan ma yusa-d lweqt-nni, lweqt, xas i d-yelḥiq ara taẓallit n ḍhur neɣ lɛaṣer, ad iẓẓal. Inek tura ɣelqen tiwwura n leǧwameɛ, tura 20 dqayeq neɣ nṣ n ssaɛa mbeɛd. Anɛam, tamsalt n lǧameɛ, Ṛebbi subḥanahu ihḍer-d fell-as di yiwet tsuret, yenna-d: "وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا." Yeɛni, "وأن المساجد لله." Yeɛni, leǧwameɛ d axxam n Ṛebbi subḥanahu. Akka yeɛni yella, d axxam n Ṛebbi. Ula nekkni Leqbayel neqqar axxam n Ṛebbi. Ma truḥeḍ ɣer lǧameɛ, qqaren-as si zik, di, amek qqaren, di tneṣlit, di Leqbayel, axxam n Ṛebbi. Axxam n Ṛebbi ilaq ad yili yeldi. Effectivement, i melmi d-yas yiwen d inebgi n Ṛebbi subḥanahu. Nekkni ḍuyuf ar ɣur-s, axaṭer d axxam-is. Akka i ilaq. Tura, di temdinin timeqqranin, ugur-agi ulac-it. Yeɛni, aql-aɣ di temdinin, neẓra. Lǧumaɛ amsebrid di temdinin i yettili, mačči di tuddar. Netta ihḍer-d ɣef tuddar, yeɛni le chef-lieu, yeɛni les daïra. Tura, tamsalt-agi tusa-d asmi, yeɛni, tella ccedda ɣef Lezzayer, amek neẓra, lazma-nni tɛedda fell-as, tteɣlaq leǧwameɛ-agi, xaṭer iruḥ laman. Yusa-d lxuf, yusa-d kada. Uɣalen leǧwameɛ, ɛla kulli ḥal, tura uɣalen tteldin. Balak ttarǧun cwiya tani nnad netta, balak un quart d'heure, balak, ncallah ad yuɣal ad ldin ukli, ncallah. Ncallah. Xaṭer ma ldi tiwwura, ncallah, lbaraka daymen teldi. Tiwwura Rebbi sebḥanu, tiwwura deg uxxam Rebbi, ncallah ad yuɣal ad ldin, di s lweqt akk ad ldin, ncallah. Ncallah, a ccix. Aseqsi nniḍen i d-yewwḍen, a ccix, nniɣ-ak gma-tneɣ, tameṭṭut-is twala xalti-s, xalti-s-agi tewweḍ leɛfu Rebbi, a ccix, nniɣ-as akka ɣer 8 wagguren, ula d nettat ad taweḍ leɛfu Rebbi. Baɛid ccer, akken yeqqar s teqbaylit. Ncallah, wigad-agi kul yettargun, nenna-d tirga, Rebbi isemma-yas aḍɣat aḥlam, d lḥaǧa ixelḍen i yettwali amdan, d cciṭan i d-ittasen i wakken ad yessuged amdan. Fin ɣer axaṭer yusa-d yiwwas di lḥadit, yiwen n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: walaɣ, urgaɣ, atan, yeɛni, ccɣel ad d-ɣelliɣ s yiwen udrar, ugiɣ ad d-awḍeɣ ɣer lqaɛ. U kul ma, yeɛni, netta targit ugi ad tekfu, akkenni, ad d-yeɣli, mi yugi ad yaweḍ. Wagi d lɛadab nnefsi, yeɛni, c'est une torture daxel, fiɣ axaṭer ad d-yeɣli, netta yugi ad yaweḍ ɣer daxel. Di targit-nni tissugad, yenna-yas: hada cciṭan, Sidna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas: wagi d cciṭan. Wagi yusa-k-id di lmanam, di tergit, s lǧiha n cciṭan, i wakken ad k-issugad. Idan, tirga-yagi issugaden, tirga, yeɛni, yettawin lḥaǧa-yagi akk aberkan n cciṭan. Targit tettwabder-d di Lqur'an, a ccix. Ihḍer-itt tagi d-nniɣ, tagi d laya. Aḍɣat aḥlam. Tagi, yenna-yas: وما أنا بعالم, yeɛni, بتأويل الأحلام-agi, meɛna-ines, xaṭer d lḥaǧa ixelḍen, ḥaǧa ala Rebbi i yeẓran, ala Rebbi i yeẓran acu yeḍrun azekka. Tagi d tamezwarut. Ilaq ad nẓer, matalan, Rebbi yefka-d di Lqur'an Lkarim taqsiṭ n Sidna Suleyman ɣef lǧin. Lǧin d ccayaṭin irkelli, d ugad-agi d-ittawin irkelli, ad k-d-ini yezmer ad teẓra acu yeḍrun azekka, kada. Iba Rebbi yewwi-aneɣ-d taqsiṭ n Sidna Suleyman, axaṭer i lweqt n Sidna Suleyman, illa yessexdam leǧnun irkelli, yessexdam-iten, yessexer-iten-id Rebbi, yessexer-iten Rebbi qadir ɛala kulli cay. Yebɣa ad ibeyyen Rebbi belli leǧnun-agi ur ẓran ara acu yeḍrun azekka, ur zmiren ad ẓren. Iban Suleyman yella iɛedb-iten, yettak-asen, c'est-à-dire, ama d-tiniḍ, iɛetb-iten mliḥ. Iban Suleyman yella yeqqim akka, ama d-tiniḍ ɣef ukursi, yeṭṭef aɛekkaz, aɛekkaz akkagi. Nutni mazal xeddmen akk acu sen-yenna. Netta yemmut, yemmut akkenni. Ɣef ukursi, aɛekkaz akkagi, yeṭṭef-it akkagi. Netta yemmut. Nutni mazal ttazzalen, xeddmen akk, ulac lexbar. Ur sen-d-yewwi ara lexbar. Donc ur ẓran ara. Mbeɛd Rebbi ihḍer-d ɣef teqsiṭ-agi. Yenna-yak kan ẓran, tili ur ttɣimin ara di lɛadab-nni. D aweṭṭuf i d aweṭṭuf, yiwet akkagi, d aweṭṭuf, amek i d-nnan, yeɛni, laraḍa i s-qqaren, ta i isetten, yeɛni, ama d tawekka, tsett, yeɛni, asɣar, arami asɣar-nni, yeɛni, tečča-yas presque nneṣ-ines, mbeɛd yeɣli usɣar-nni, yeɣli-d Sidna Suleyman. Akkagi i d-iḥekka Rebbi, yenna-yak ukan leǧnun, ccayaṭin, ẓran acu iḍerrun, ẓran acu yilin azekka, ẓran win ay yemmten, ama di cehṛ, ama yenna-yak ur ttɣimin ara akkagi di la. Donc, ayen ay iwali amdan, ulac acu yugad. Tella rru'ya. Rru'ya tin n lanbiya, tin n kra n ṣṣaliḥin, u en plus rru'ya ṣṣadiqa, yeɛni ṣṣaliḥa yelhan, Rebbi yettak-itt-id i kra n lmumnin. Mais leḥlam-agi akk yettwali amdan, ad yemmet azekka, neɣ dans 8 mois, kada, wagi min cciṭan, ulac deg-s. Ama Rebbi sebḥanu yekteb amdan i melmi ay yemmet. لكل كتاب أجل. Ha? Kul, yeɛni lajal yettwakteb. Ha? كل في كتاب مبين. Amdan ma ad iwali lḥaǧa, targit i yelhin ara, ccix, am weltma-tneɣ, acu ilaq lɛebd ad yexdem? Ulac acu ad texdem a Nawal. Lxaṭer-nni d, naɛam, akka, yeɛni, yella, walakin ayen i d-ithebten mliḥ, ad d-ini, amek i s-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i wagi d-yusan ɣur-s, ini-as: إنه لا يضرك شيئا. Ulac acu k-iḍurren, ttkel kan ɣef Rebbi sebḥanu, hada ma kan. Aseqsi nniḍen a ccix ad neṭṭef, yenna-k gma-tneɣ, yenna-k ɣef tẓallit n lǧamaɛa, yenna-k ma ilaq kan di lǧamaɛ, neɣ ma ulac uɣilif deg uxxam, ad txedmem deg uxxam. Ṣalat, yeɛni, a Nawal, lǧumuɛa. Lǧumuɛa. Lǧumuɛa, xaṭer netta da, yenna-k yettruḥu ar ssuq. Yettruḥu ar ssuq. Ṣafi, ma d-yuɣal akken, tɛedda-yas taẓallit. Mbeɛd nnan-as lǧumuɛa ur tettẓalla ara deg uxxam. Uxxam, ilaq di lǧameɛ. Tura ma yeqsed-d lǧumuɛa snat n rrekɛat n ṣṣeḥ, acu s-nnan? Yeɛni ur tettẓalla ara snat n rrekɛat deg uxxam. Lameɛna neẓẓal deg umkan-is ṭṭhur. Truḥ lǧumuɛa n rrekɛat, xaṭer la snat rrekɛat, wala snat lxuṭbatayn. Ad tesleḍ cwiya n Lqur'an, cwiya n lḥadit, cwiya n wawal n Ṛebbi, awal n Nnbi. Madam iruḥ, umi neqqar truḥ taẓallit-agi n rrekɛatin, deg uxxam, yella acu ad tẓalleḍ, ad tẓalleḍ ḍḍuhr deg umkan-is. Amek yettẓalla amdan deg wussan nniḍen, ussan n Ṛebbi nniḍen. Ṭṭhur ay yeẓẓul, rebɛa rrekɛat, rebɛa trekɛin, akka yexdem. Voilà, c'est tout. Aseqsi nniḍen wis xemsa i d-neṭṭef a ccix, weltma-tneɣ tenna-ak tubeɣ a ccix, tenna-ak ttẓallaɣ tura, d tuẓamt, tenna-ak taẓallit tẓalla kter ayen i yewjeb Ṛebbi, kter n xemsa n ṣṣalawat. Tenna-ak tigi d akken zzyada, ma tent-iqbel Ṛebbi neɣ xaṭi a ccix, tenna-ak, tefka-d aseqsi nniḍen ɣef ṣṣawm. Tenna-ak ma yeǧǧuz ad uẓameɣ letnin, lexmis. Tamezwarut, deg ayyam n lusbuɛ. Ncallah Ṛebbi yatubu ɛlayh. Ini-ak, wallahu yatubu ɛla man tab. Ṛebbi yatubu ɛla man tab. Ṛebbi, inna Allaha yaqbal tawbata lɛabd ida tab. Ṛebbi, wagi d laḥadit, mačči yiwen, mačči sin. Ṛebbi yettqbal, bal Ṛebbi subḥanu, amek i d-yusa di Lqur'an Lkarim, yedker-d tiberkanin timeqqranin. Qatl nnafs, win ay yenɣan, win ay ixedmen zzina, win ay yakren, win ay yeččen idrimen, mbeɛd yenna-d wigi akk ruḥen ar times. Mbeɛd yenna-d: "Illa man taba wa amana wa amila amalan ṣaliḥan, fa ulaika yatubu Allahu ɛalayhim mataba." Ṛebbi subḥanu yenna-yak wigad-agi irkelli ixedmen tiberkanin, ma yella uɣalen-d s nniya yeṣfan, ǧǧan ayen i llan xeddmen, fa Allah ɛazza wa jalla yatubu ɛalayhim. Ṛebbi isem-is Tawwab, fa huwa Tawwab. Isem-is kadalika Ṛebbi, ismawen-ines Lɣafur Ṛṛaḥim. D win yettsemmiḥen. Lmuhim, man taba, meɛna-yas yeǧǧa ayen i la ixeddem, yendem ɣef acu yexdem, wastaqama, wa amila amalan ṣaliḥan. Tagi, tewwi-d abrid-agi swaswa. Fiɣer xaṭer tenna-d nekkini atan ndemmeɣ ɣef acu iɛeddan, wwiɣ-d nniya i wakken ad xedmeɣ lxir. I wakken, ma yella, ad s-isemmeḥ Ṛebbi. Ma yella Ṛebbi subḥanu ad tẓalla s zzyada. N ṣṣeḥ, ṣṣalat tukaffir as-sayyi'at. Taẓallit tekkes, Ṛebbi ttemḥu s-yes as-sayyi'at. Ṣṣawm yukaffir, man ṣama yawman li wajhi Llah. Yiwwas, baɛada Allahu baynahu wa bayna nnari 50 xarifan. Yeɛni Ṛebbi subḥanu yiwwas ma tuẓameḍ i wudem-is s nniya, s lixlaṣ. Ama taẓallit c'est la base n ṣṣeḥ. U taẓallit n zzyada-agi tella. Fa yella lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-iqqaren: "Ma iqtaraba l-insanu ilay aktar mimma iftaradtuhu ɛalayh." Lɛebd ad yettqerrab ar ɣur-i ma yeẓẓa taẓallit n lferḍ, tagi tamezwarut. Wa mazal yaqtarib ilay, ini-ak, binnawafil, ḥatta uḥibbuhu. Arama, yeɛni, wala ḥemmleɣ-t. Fiɣer xaṭer yerna zzyada. Fa nnawafil-agi irkelli, zzyada, rawatib, tezmer ad tebdu taẓallit umi neqqar nekkni taẓallit icudden ar xemsa-yagi. Matalan, ṭṭhur ad tẓall rebɛa uqbel, snat mbeɛd. Lɛaṣer tẓall snat uqbel. Lmeɣreb ad tẓall snat mbeɛd. Lɛica ad ternu snat uqbel lewter. Ṣṣubḥ atan yesɛa lefjer. Ad d-taf akka à peu près au moins une dizaine, waḥed 10, ad teddawem fell-asen. Akka i yelha. Ad iddawem yiwen ɣef 12 neɣ 13 rrekɛa i yettilin deg wass. Mbeɛd ad d-iqqim ṣṣalat xir tigi, d taẓallit n deg yiḍ. Fiɣer xaṭer-nni, illa lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Afḍalu ṣalatin baɛda lfariḍa ṣalatu llayl." Illa tani di l'aya: "Walladina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyaman." Ṛebbi yeqqar-d ɣef widak, yeɛni, yumnen ṣṣeḥ, d lɛibad n Ṛebbi sebḥanu, yenna-yak, yeɛni, mara d-kkren ad qqimen iḍ s lekmal-is, ad ẓallan, ama ssaɛa, ama nnefṣ, ama ṛbeɛ n ssaɛa, ad ẓallan lillahi ɛazza wa jall. Donc, taẓallit-agi n nnawafil tenfeɛ i widak yesxeṣren, i widak ur ẓallen ara di asmi llan d ilemẓiwen, yuɣal meqqer di leɛmer, 50, 60, 70, yelha ad iẓẓal nnawafil, ad ikter, i wakken Ṛebbi sebḥanu ad t-id-iwali s tmuɣli n lɣufran, n ṛṛeḥma. Ama Remḍan, ṣṣawm, Tuẓumin yelha letnayen u lxamis, atan tenna-ten-id, yelha yiwen ad idawem fell-asen alamma yemmut. Letnayen u lxamis, alamma anda akka ur yezmir ara. Ad isdawem fell-asen, xaṭer lmudawama telha. Llan sin n ṣṣawm yelhan mliḥ. Ila Ɛarafa, ilaq ur ttaǧǧat ara, u yella Ɛacura. Sin-agi d ussan yelhan mliḥ mliḥ après Remḍan. Après sin-agi, llan ussan nniḍen, sin nniḍen ili Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettweṣṣi-d aṭas fell-asen, letnin akked lexmis, akked tlata wussan kul aggur, aggur lqamari. Aggur ama d Ceɛban, Remḍan, wagi lacḥur lqamariya, du lqeɛda, du lḥiǧǧa, tlata wussan. 13, 14, 15. Qqaren-asen ussan imellalen, ayyam lbiḍ. Ayyam lbiḍ, ma yili aggur, ad yebdu, ad yuɣal d taqriṣt akkagi, uqbel, donc, 13, 14, 15. Tlata-yagi, كان الرسول صلى الله عليه وسلم يداوم عليهم. Yettuẓam-iten kul ccher. Kul ccher, ad d-tafeḍ ma d-tjemɛeḍ irkelli igguren, 12 igguren, ad d-tafeḍ 3 fois 10, 30 yum, 3 fois 3, 9. Yerna ma d-tiniḍ aggur u 9 ayyam deg useggas. Lhan ad idawem ɣef sin-agi, mbeɛd, amek i qqaren, kul yiwen s ṭṭaqa-ines, ayen yezmer. Aseqsi nniḍen a ccix, weltma-tneɣ nek, yiwen ad yesɛu idrimen, ad yessuter akter n tezmert-is, ccix, ma tfehmeḍ aseqsi. Fehmeɣ-t belli tameṭṭut-agi tebɣa ad d-tini belli nekkini sutreɣ sɣur yiwen yesɛan idrimen, yezmer ad iɛawen. Lameɛna yerra-yas-d ccerṭ, lmeɛna-is n lḥaram. Nenna-d belli, ولكن اشترط علي فعل الحرام. Yeɛni, en contrepartie. Wagi neẓra mewǧud, بالمقابل-agi, wagi d lḥaram fell-as d'abord. Xaṭer win yebɣan ad yexdem lxir, u yerwi ara lxir-nni-ines s lḥaram. Ad yexdem i wudem n Ṛebbi subḥanu lxir. Wagi, الذين ينفقون في السراء والضراء ومما رزقناهم ينفقون. صدقة جارية, d lḥaǧa yakk ad yenfeɛ iman-is, ad yenfeɛ wiyaḍ, ur yessexlaḍ ara lḥalal u lḥaram. Akka ad d-nini, dagi d lwaṣiya kan tagi, mačči d lḥukm ccerɛi, dagi d lwaṣiya ad nweṣṣi, hada ma kan. Aseqsi nniḍen, ccix, weltma-tneɣ tenna-k tesɛa ddin, ddin n Remḍan, tebɣa ad tserrit a ccix, llan wid d-iqqaren ilaq ad n-terreḍ, ussan-agi ad n-terreḍ ɣef tikkelt. Tenna-k a ccix, ma maɛlic, ad tferq gar-asen. Wagi iban aseqsi, win i s-d-yennan akkagi yeɣleḍ. Remḍan ma yella ur tuẓameḍ ara, ad terreḍ yiwwas i ssmana neɣ sin, amek i k-yehwa, tferqeḍ, wagi ulac, wagi yeɣleḍ, wagi i s-d-yennan akka. Ilaq kan ad nterr qbel Remḍan. Terreḍ, hada ma kan, hada ma kan. Aseqsi nniḍen a ccix, gma-tneɣ yenna-k xeddmeɣ, ixeddem di transport s ukamyun a ccix. Yenna-k ur s-tefki ara tegnit i wakken ad iruḥ ad iẓẓal di lǧameɛ. Tura lǧameɛ ulac win yettruḥun kul taẓallit. Ala win, ula d win yestufan. Ula win yestufan. Ula win yestufan. Ayɣer? Xaṭer balak lmeɣreb, maɛlic, ad tafeḍ yeɛya, ur iruḥ ara. Ulac. Ulac. Heureusement Rebbi subḥanu raḥim. Fac-agi llan kra, merra, merra ad tafeḍ ttɛassan wiyaḍ nniḍen. Keččini truḥeḍ, truḥeḍ ara. Tagi d tamsalt n Rebbi subḥanu. Yiwen mi yestufa iruḥ. Leǧwameɛ, amek i d-nenna zgelina, d ixxamen n Rebbi subḥanu, mačči d ixxamen n lɛibad, i wakken ad d-iḥaseb yiwen neɣ la. Tis snat, amdan ma yeẓra lajer i yesɛa, ma iruḥ ar lǧameɛ, d win ad t-yawin i wakken ad iruḥ. Mačči d keččini neɣ d nekkini neɣ d wayeḍ. U yella lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-iqqaren belli taẓallit n lǧameɛ tesɛa 27 daraǧa ɣef tẓallit deg uxxam. Akka, wagi d lḥadit. Wagi, donc, rreɣba-agi, ula d nekkini, ma teɣra lḥadit-agi, yettak-iyi, ma fiq-agi tura. Tabɣest. Voilà. Yefk ifadden i wakken, ifadden i wakken ad ruḥeɣ ar lǧameɛ. D wa yettaken, ce n'est pas lɛasawa neɣ kada, ainsi de suite. La, abadan. D wagi i yettaken i wakken yiwen ad yejtahed, ad iruḥ, ama yiwet tẓallit, snat, tlata, ayen yezmer. Ayen yezmer ad iruḥ i wakken ad iẓẓal i Rebbi subḥanu. Parce que lixlaṣ i d ṣṣeḥ, leɛmal lillah i d ṣṣeḥ. Di ddunit-agi, mačči i yimdanen. Ad truḥeḍ neɣ ad k-id-walin neɣ acu. Abadan, ad ruḥeɣ lillah. U ay mesjid, ad ruḥeɣ ɣur-s. Lǧameɛ i yi-d-illan deg ubrid, i yi-d-tefka nniya, ad kecmeɣ ad ẓalleɣ taẓallit n lǧameɛ. 27 daraǧa i ruḥeɣ, ruḥeɣ Rebbi subḥanu, i wakken ad ẓalleɣ i Rebbi, ad dɛuɣ i Rebbi, ad seǧdeɣ i Rebbi. Donc, lǧameɛ-agi n Rebbi subḥanu. Ulac imdanen, limam, ttarran limam i wakken ad tili taẓallit yiwet, i wakken ad yili nniḍam, i wakken ad nedɛu Ṛebbi ɣef tikkelt, i wakken Ṛebbi ad ɣ-d-yestajeb. Atan yeɛni ines. Inchallah. Donc, netta d amsebrid, d amsebrid, i melmi iwaɛa, i melmi yeẓra, i melmi yesɛa tagnit akkagi, ur yexdim ara, xaṭer amsebrid, saqaṭet fell-as déjà lǧamaɛa-yagi. Saqaṭet, mačči d lwaǧeb akk. Fayɣer xaṭer-nni, feg-s nniɣ, s anwi tettruḥuḍ, nniɣ interwilaya. Si lwilaya ar lwilaya. Ku yeddi-nna syagi ara 5 kilumitr neɣ 10, ila ccix, ad iwali kul lǧameɛ. Ad iwali kul lǧameɛ. Sṭif ila lǧameɛ. Lameɛna meqqer Qsenṭina. Neṣṣeḥ, neṣṣeḥ. Yefka-s Ṛebbi. Ncallah Ṛebbi ad t-iweffeq ad ittruḥ akka ad ikcem akka kra kra, maɛlic. Aseqsi nniḍen a ccix, aneggaru ad neṭṭef deg uḥric-agi amenzu, weltma-tneɣ tenna-k argaz-is yewwi-d idrimen n Fransa, d jida-s i sen-yefkan, jeddi-s i yewwḍen leɛfu Ṛebbi. Tenna-k a ccix, ma ǧuzen idrimen-agi neɣ xaṭi, xaṭer tameṭṭut-agi-ines ur teẓri ara, est-ce que ttekkan deg-s itmaten-is nniḍen? Tura, ma ttalasen deg idrimen-agi? Idrimen d lmes'uliya, c'est une responsabilité, ayen ad tṣerfeḍ, ilaq ad teẓreḍ. Tzemreḍ ad d-tiniḍ ur ẓriɣ ara. Mačči kif ur ẓriɣ akka, ad tṣerfeḍ ḥaǧa ur teẓriḍ ara. Tafeḍ ḥaǧa deg uxxam, ur testeqsiḍ ara bulanten. Tura ddmeḍ idrimen, balak netta tewḥec belli yeẓran itmaten-is. Ilaq ad testeqsi argaz-is, ad s-tini idrimen-agi, est-ce que d lhadiya i k-d-tefka? Ma d lhadiya, ilaq ad tili irkelli, ad sen-tefk ukelli, i wakken ur txeddem ara meḥyaf. Lxilaf. Txeddem ara lxilaf, ad s-tefk kan amur-is. Ma yella atmaten-is nnan-as nekkni nesɛa, nesɛa, maɛlic, maɛlic, efk-as, yeɛni ẓran irkelli, akka ur yettili ara mu neqqar nekkni lbeɣḍ-agi d-nehder fell-as. Ur yettili ara lkarahiya-agi, lkerh daxel n wulawen, ur nettferriq ara atmaten. Tura ma yella wagi kan ur yesɛan ara, yettawi-ten u mačči aṭas, nnan-as maɛlic, maɛlic. Ama yeɛni sufra neɣ ur ẓriɣ ara neɣ ur seqsayeɣ ara, la, abadan. Ilaq ad yili mu neqqar nekkni, ad yili yiwen sincère. Ad yili, yeɛni, ad yini, ad iban idrimen-agi bulanten. Ma d lhadiya, ilaq ad iqbel i yiwen kan. Axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar i baba-s, u d tayemmat-is, yenna ilaq ad txedmeḍ meḥyaf. Mbeɛd yenna-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, effectivement, i urgaz-nni, argaz-is, yenna-as: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Yenna-as ma tefkeḍ, ilaq ad sen-tefkeḍ irkelli, ur k-txeddem ara lemxalef. Nruḥ a ccix, nuɣal s isawalen imsefliden-a, ad neṭṭef i wid yellan akka ad d-ilin yid-neɣ srid. Tefkem iseqsiyen-nwen ɣer ulac 26 12 90 41, 12 90 44, yella usiwel a ccix. Alo. Axir a weltma. Alo. Axir, merḥba yes-m. Lǧumuɛa mubaraka. Tanemmirt. Kan ad seqsiɣ ccix kra iseqsiyen ɣef tẓallit. Ma yili, par exemple, d ayen ifat-ik lḥal, Allah ɣaleb, d ayen ur teẓriḍ ara ṭṭhur, yugad lɛaṣer, telliḍ di berra. Umbeɛd tewwḍeḍ s axxam, ilaq ad tezwireḍ di lmeɣreb, buk ad tẓalleḍ s dik, parce que tidak d ayen ifat, d ayen idel ccix lmeɣreb. I daɣen, ma d agella tebɣiḍ, par exemple, akkagi daɣen, tesɛiḍ lweqt ad tjemɛeḍ ṭṭhur, yugad lɛaṣer, lawan n ṭṭhur, d amek ara tt-tẓalleḍ, yugad tameṭṭut, ma d agella tezmer, par exemple, ulac anda ara tẓall, ma d agella tezmer ad tẓall di l'amphi neɣ di la salle n tidi, mi axaṭer daɣen tterkiḍen, ma yili ulac a wi yellan. Yugad daɣen, sɛiɣ yiwen useqsi daɣen ɣef lajal, ɣef lmut. Yiwen, par exemple, yemmut, yenɣa-t wabɛaḍ nniḍen. Qqaren-d Ṛebbi yekteb-as belli ass-nni ad immet, ad immet. Bṣeḥ ur s-yektib ara d amek ara immet. Mi axaṭer yiwen, yesmi-d Ṛebbi, deg imi yella deg uɛebbuḍ n yemma-s, iḥedd-as Ṛebbi lajal-ines. Akka. Bṣeḥ, par exemple, xas yesmi-d Ṛebbi, xas ur t-yenɣi ara winna, di dqiqa-nni ad immet, bṣeḥ d amek ara immet, ur ẓriɣ ara, parce que الموت موتة واحدة، بصح تعددت الأسباب. أعطاكم صحة. Tanemmirt a weltma. Tanemmirt ɣef iseqsiyen-nnem, ar teqra-d tsaḍ i tririt, qqimet kan yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Neṭṭef asiwel nniḍen. Alo, axir? Axir? Axir. Merḥba s-m a weltma. Ttxil-m, tura saki bɣiɣ ad n-steqsiɣ, semḥ-iyi, yeɛni, f les gaz. À chaque fois ma ruḥeɣ ad ẓalleɣ, j'ai le problème de gaz. Ur ẓriɣ ara exactement amek ara xedmeɣ bac akken mi ruḥeɣ ad knuɣ neɣ ḥaǧa, toujours j'ai ce problème. Fehmeɣ aseqsi-m a weltma, tanemmirt. Tesɛiḍ aseqsi nniḍen? C'est tout, non. Tanemmirt, qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ad tselleḍ i tririt. Asiwel nniḍen, alo, axir? Alo. Axir a weltma, aql-ikem srid? Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix ma ulac uɣilif. Am d-isel ccix Burebya, efk-as aseqsi. La dernière fois qqimeɣ deg uxxam, mbeɛd, ana walaɣ kan yiwet tekcem-d ar uxxam, mbeɛd ḥwiɣ-tt. S ṭṭalab. Sutur. Mbeɛd yuɣal-iyi-d, ḥedd kan akka qqimeɣ tqellqeɣ, imi s-xedmeɣ akkenni. Dɣa ur ẓriɣ ara tura acu ilaq ad xedmeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d wagi d aseqsi-yi. Tanemmirt, tanemmirt a weltma. Asiwel nniḍen, alo axir. Yella usiwel a Sliman, alo axir. Alo. Axir a weltma, aql-ikem srid. Axir fell-awen. Merḥba yes-m, aseqsi-im. A weltma, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, leɛnaya. Aql-ikem deg Ccix Burbiya, efk-d aseqsi-im a weltma. D'accord. Bɣiɣ ad seqsiɣ f wigad yemmuten. Hna ṛḥem Ṛebbi kulli. Yemma temmut. Ma ruḥeɣ s uẓekka, ttḥibbiɣ ad ttɣimiɣ dinna ɣur-s. Est-ce que d leḥram i k-qqaren, neɣ ilaq kan ad ruḥeɣ ad d-uɣaleɣ? Akken i ḥemmleɣ ma ruḥeɣ ad qqimeɣ ciṭuḥ dinna. Tanemmirt a weltma, am d-iwar Rebbi ṣṣfa, ncallah. Semḥ-iyi. Tesɛiḍ aseqsi nniḍen? Est-ce que zemreɣ ad sɛuɣ numéro-ines, ad t-id-fken berra usawaḍ? Qqim-d berra usawaḍ a weltma. Tanemmirt-im, tanemmirt tameqqrant. Ḥsiɣ ara Sliman ma yella usiwel nniḍen. Alo axir. Alo axir. Yegzem usiwel, yella usiwel nniḍen. Alo axir. Alo. Axir, salam ɛlikum. Merḥba yes-k a gma, seqsi-ik. Axir, ɛeslama-inem. Radio Tizi Ouzou. Aql-ik srid deg Ccix Burbiya, a gma, efk-d aseqsi-ik. Ṣaḥit, kem ulac walif. Nniɣ-am, nekkini xeḍbeɣ yiwet teqcict, akkagi. Alo. Sellek-d a gma, efk-d aseqsi-ik. Nniɣ-am, xeḍbeɣ yiwet n teqcict. Après, ccɣel, uqbel ma xedmeɣ yid-s leɛqed, ufiɣ tesɛa lehlak n sskeṛ. Après, nniɣ-as, ya weddi, attan la glycémie-inem tuli. Tenna-yi-d, yella wacu i ččiɣ leɛca, daymi tuli akkagi. Dɣa ddiɣ akken yid-s deg wawal. Kemmleɣ akken yid-s, uɣaleɣ ɛeqdeɣ yid-s. Après, degmi ɛeqdeɣ yid-s, ɛawdeɣ-as-id aṭas n tikkal la glycémie-ines, confirmiɣ-d belli tuli mliḥ, ccɣel diabétique. Après, mi s-nniɣ nekkini, ya weddi, atan akka, ccɣel tugi ad testeɛref. Tugi ad tamen, sin ɛawed akka, sin ɛawed les analyses, i d-inni keččini kul ass lɛiwed, i d-inni ɣer da i ken-ḥerwa ara, akka, akka. Ccɣel, tugi ad tettwaqenneɛ. Semḥi, s wacu tugi ad tettwaqenneɛ? Belli tesɛa lehlak n sskeṛ. Gma-tneɣ? Nniɣ-am tugi ad tettwaqenneɛ belli tesɛa lehlak n sskeṛ. Après, les derniers, ssmana-agi taneggarut, ccɣel ḥerṣeɣ-tt. Nniɣ-as, ya weddi, atan sskeṛ-inem yali bezzaf, nekkini tḥeqqeɣ mliḥ, xaṭer nekkini diabétique depuis 2009. Ula kečč tesɛiḍ lehlak n sskeṛ? Naɛam. Ula d kečč. Même nekkini sɛiɣ lehlak n sskeṛ, u sɛiɣ la maladie nniḍen chronique. Bon, mais aql-i ttɛiceɣ yes normal, plus diabète-agi ttɛiceɣ yes normal. Semḥ-iyi, tzewǧem? Ah, non. Mazal, ɛeqden kan. Mazal ur tt-id-wwiɣ ara. Neɛqed kan. Aseqsi-k d acu tura, gma? Tura, exactement, tura kagi, aql-i bɣiɣ, ccɣel, bɣiɣ ad tt-ǧǧeɣ, ugadeɣ plus tard, ça va risquer avec les enfants, akkagina. D annect-agina kan. Est-ce que ugadeɣ ça va risquer après avec les enfants. Netta diabétique. Nekkini diabétique, u sɛiɣ la maladie chronique nniḍen, ccɣel ugadeɣ risquer igerdan après. Nfehm-d aseqsi-ik a gma, tanemmirt. Tanemmirt, qqim did-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, ad d-yawi Rebbi ccfa, ncallah, ad d-yawi Rebbi ccfa i kul imuḍan-nneɣ. Ad nerr ɣef iseqsiyen a ccix, aseqsi amenzu d-neṭṭef, tenna-k ɣef tẓallit, ma tfut-ik tẓallit, ma ifut-ik lḥal ɣef tẓallit n ṭṭhur neɣ lɛeṣr a ccix, tkecmeḍ s axxam, ilaq ad tẓalleḍ qbel lmeɣreb, sin akkin ad d-tɣermeḍ ṭṭhur akked lɛeṣr. Ma yella wamek, tenna-yak a ccix, ad tesfehmeḍ amek ad nejmeɛ gar ṭṭhur d lɛeṣr. Aseqsi nniḍen tefka-yak, tenna-yak, ma tili d taxeddamt, ma yella wamek ad tẓall akka, di l'amphi neɣ di la salle anda d ṣṣala. Beṣṣeḥ tamezwarut, taẓallit, ma yella ur tt-iẓẓul ara yiwen, wa d-telḥeq tayeḍ ur tt-iẓẓul ara, ad d-telḥeq tis tlata, ilaq ad tiɣrem amek llant, s ttertib, ṭṭhur, tumma lɛaṣer, tumma lmeɣreb. Ulac aɣram-agi, yeɛni, Nettat tenna-ak a ccix d lmeɣreb. Lmeɣreb, tenna-d bac ur yettruḥ ara lweqt. Lameɛna iruḥ tertib. Ur tettu ara yella tertib. Iwakken Rebbi ad iqbel taẓallit, ilaq ad tt-teẓẓulleḍ tin uqbel-is. Zemreɣ ad ẓẓalleɣ lɛaṣer, ṭṭuhur ur ttẓalleɣ ara. La. Teqbel ara Rebbi taẓallit. Ilaq ad d-tawi nniya n ṭṭuhur. Ilaq, la, la, ilaq ad nawal ad iẓẓal ṭṭuhur d'abord, tumma lɛaṣer, tumma lmeɣreb. Xas ukan tewweḍ lweqt lmeɣreb. Ad awḍeɣ tura lǧameɛ nekkini, ad ẓẓallen lmeɣreb. Lɛulama, ma mukan teẓẓalleḍ lmeɣreb, ukud ssen, ad tkecmeḍ kečč teẓẓulleḍ ṭṭuhur lɛaṣer, neɣ lɛaṣer kan. Ad d-inin lɛaṣer kan, ur teẓẓulleḍ ara. Ad tafeḍ ad ttẓallan lmeɣreb. Min ḥayt ladab, ad tkecmeḍ ad teẓẓalleḍ ukud ssen. Lameɛna ar yimusnawen imeqqranen n la'imma-agi lmeɛrufin, lmadaris, iɣerbazen-agi, nnan taẓallit-agi d nnafila. Ad tawiḍ lḥasana n nnafila. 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 Ttwaḥsab ara d taẓallit. Ttwaḥsab ara d lmeɣreb. Iwakken ad ttwaḥsab lmeɣreb, ilaq ad teẓẓalleḍ lɛaṣer d'abord. Mi teẓẓulleḍ lɛaṣer, ad s-ternuḍ lmeɣreb. Akka. Axaṭer tertib-agi, neɣ taẓallit ur teẓẓalleḍ ara uqbel-is, tubṭil ṣṣalat-nni yellan mbeɛd. Wagi d ccerṭ. Lɛulama, iwakken taẓallit ad tili teqbel, ilaq ad tili teẓẓulleḍ taẓallit-nni uqbel-is. F annect-agi, weltma-tneɣ, madam deg uxxam, ad taweḍ, ad tẓall ṭṭuhur, ad ternu lɛaṣer, ad ternu lmeɣreb. Akkagi, amek i d-tusa, amek i t-id-ifka Rebbi sebḥanu, amek i t-id-ifreḍ, ilaq ad t-iẓẓal amdan. Ur ilaq ara, yeɛni, ad t-issexleḍ. Ad ibdu s lmeɣreb, mbeɛd ad yuɣal ar ṭṭuhur, ar lɛaṣer, ad k-yini ṣayi, lmeɣreb ẓulleɣ-tt yaxi. Ala. Aseqsi wis sin, ccix, tenna-k ɣef umkan anda ilaq ad tẓall. Amkan tura nekkni ukan d lebɣi, ilaq amkan ad yili zeddig. Wagi d d'abord amezwaru. Wagi d ccerṭ. Ad yili ccerṭ, ilaq ad yili amkan izeddig. Ilaq amkan anda ur ɛeffsen ara medden ad d-keččmen, ad tteffɣen ukli, xaṭer akkagi, wagi mačči d amkan yettwaxedmen i tẓallit. Tefka-d axaṭer-nni un amphi. Non, ilaq ad yili d amkan, d amecṭuḥ, ma d taxxamt kada, twali anda yili yezdig lḥal. Tura ma yella d amkan-nni kan, ur tettruḥ ṭṭuhur, ad ternu lɛaṣer, balak ula lmeɣreb, ad tẓall, ad twali lkwan akkagi, lkwan deg umkan akka, iwakken ur s-yettruḥ ara kul ass. Sinon, lafḍal ilaq ad yili d amkan, yeɛni, yettwaxeṣṣen i wannect-a. Aseqsi nniḍen a ccix i d-neṭṭef, weltma-tneɣ, dima d weltma-tneɣ a ccix, tenna-k ɣef laǧel. Ɣef laǧel, tagi tlaq-as tefsir a ccix. Wallah, tagi d tadwilt, tagi n ṣṣeḥ d tadwilt i ilaqen. Yenna-k lɛebd ad yenɣen lɛebd nniḍen. Nek, ɛla ḥsab-is nettat, nek d laǧel. Xas ur t-yenɣi ara lɛebd-nni nniḍen, ad d-yaweḍ lawan-nni ad yemmet a ccix. Tura, nek llant bzaf lesbab. Est-ce que lesbab-agi kecmen di lmektub? Bien sûr. Kullu nefsin, yekteb Rebbi amek, anda, i melmi ad temmet. Amek Rebbi sebḥanu, xaṭer kod dinna kiki yeẓra acu lmeɛna-ines. Yeɛni Rebbi sebḥanu yeẓra amek ay yemmet yiwen. Yeẓra anawen neɣ yeẓra? Yeẓra. Yeẓra. Donc, ma yella yekteb, neɣ ur yektib ara, d lɛilm n Rebbi sebḥanu. I lmektub acu? Kecmem di suicide. Non, i lmektub acu d lmektub? هو علم الله الأزلي بكل ما يكون. D tamusni n Rebbi sebḥanu. Wagi muqal lmektub, d tamusni n Rebbi sebḥanu. Rebbi yeẓra kullec. U ma yella tura, lɛebd yemmut, ad d-nini nekkni neqqar-as lmut n Rebbi. Nekkni neẓra le sens-ines. Le sens, lmeɛna-ines, yeɛni mačči d yiwen i iruḥen yenɣa-t. Qqaren lmut, walakin lmut n Rebbi yakk. Axaṭer Rebbi sebḥanu. Ula ma yella yiwen txedmeḍ i wakken ad tenɣeḍ, ma yella Rebbi sebḥanu di lɛilm-ines, ur yebɣa ad yemmet, ur yektib ara. Donc, ur yebɣa ara. Rebbi, l'irada wa lkitaba akken i lḥut. Ayen yekteb, ukan ayen yebɣa akken, iba yettemzat ara. Wa Rasul sallam ur s-rran ara ssum i wakken ad t-nɣen. Rran-as, ma yemmut ara. Ur d-yewwiḍ ara laǧel. Ur d-yewwiḍ ara laǧel, axaṭer Rebbi yebɣa ara. Tfehmeḍ-iyi-d anawal? Ad nemsam akka, axaṭer Rebbi yebɣa ara. Ɣef wannect-agi, ma d-yas laǧel, Rebbi yekteb kullec s lesbab. Tebɣa ad d-tini ur t-yenɣi ara lɛebd-nni, balak ad ikemmel ad iɛac. Bien sûr. Idan di lɛilm n Rebbi, di lmektub ur yektib ara akk ad yemmet ass-nni. Voilà. U yekteb belli ad yili ssebba-nni ad truḥ ad tenɣeḍ, mi ur ttemsateḍ ara. Akkagi swaswa, wagi d lḥadit-agi d-nniɣ ɣef Rasul sallam, xedmen-as ukk nnan-as, asmi ruḥen ad t-nɣen deg yiḍ. Ukumnen bik ad t-nɣen. Yettaṭas deg uxxam, ḍɛif, weḥd-s, acu ma t-iḥmin? Nekkni Qurayc, lkuffar, aṭas yid-sen, nnan-as, ad s-nezzi, ad nekcem ad t-nenɣ, anda yella lproblem? Xlaṣ, ɣur-sen yemmut. Walakin Rebbi sebḥanu, yenna-yas ad teffɣeḍ, ur tettnusuḍ ara dinna, ad tenseḍ anda nniḍen, ad truḥeḍ, yefka-yas ssebba, xmes, ur yemmut ara. Ɣef wannect-agi nebɣa ad d-nini belli lesbab-agi, D Ṛebbi i ten-issexdamen, d Ṛebbi i ten, ma yebɣa, ma ur yebɣa ara, kullec yekteb di lmektub, kullec yekteb-it Ṛebbi subḥanahu. Kullec. Ama lesbab, ama lajal, ama amekkan, d lweqt, kullec. Aseqsi nniḍen a ccix ad neṭṭef, weltma-tneɣ tenna-k sɛiɣ ugur akki les gaz a ccix. Tenna-k yal lweqt, tenna-k ma ilaq ad tɛawed lwuḍu yal taẓallit, neɣ amek i tt-txeddem a ccix? Wagi imusnawen feṣṣlen i temsalt am tagi. Nnan-d kul taẓallit, ad s-tweḍeḍ, ad tẓalleḍ. Ur ttḥewwiseḍ ara mbeɛd est-ce que llan les gaz-agi neɣ ula ḥedd, est-ce que llan nnefs-agi d-iffɣen neɣ acu, non, ad tẓalleḍ kul taẓallit, ad tettweḍeḍ. Rran-d ccerṭ-agi lwuḍu. Xaṭer tagi tamsalt-agi, d tamsalt, yeɛni, aman n tasa kif kif. Win izemren ad iṭṭef kada, yella, ma avec l'âge, ma i temɣer, i temɣer, donc, akin yiwen ad tẓalleḍ, acu d-nnan lɛulama. Ad tweḍḍaḍ, yal taẓallit, ad tẓalleḍ. Ad tettweḍḍaḍ, yal taẓallit. Hada ma kan. Ur ttḥewwiseḍ ara ma yella ffɣen-d, ad ffɣen ara les gaz. Aseqsi nniḍen a ccix, weltma-tneɣ tenna-k tikkelt iɛeddan, tekcem-d yiwet tmeṭṭut s axxam n ssutur a ccix, tenna-k ḥwiɣ-tt, tesɛiwez-itt a ccix, tenna-k tura tendem, tenna-k mi d-mmektiɣ, tenna-k acu ilaqen ad xedmeɣ a ccix. Ḥawez-agi ḥaram, bien sûr. Fiɣ ara xaṭer Ṛebbi subḥanahu yenna-yas i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "فأما السائل فلا تنهر." Ccix, ad d-tewwi di tewwurt. Tekcem-d ɛla ɣila, balak ahat texleɛ tmeṭṭut-agi. Ladɣa amek i nesla akka taggara-yagi, llan wid yettakren, llan wid yettakren iqura. Tura nniya, tura neṣṣeḥ, nekkni ad nefk la règle d'abord. La règle belli ameɣbun, neɣ agujil, neɣ amelliẓ, win yesɛan acu ad ččen, ur ilaq ad tḥewṣeḍ. Ilaq ad s-tefkeḍ awal aẓidan. قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى. Ṛebbi ad d-iqqar, ini-as awal aẓidan, ini-as Allah inub, Allah inub, Allah inub, acu lmeɛna-ines? I d-yefk si lǧiha nniḍen. Si lǧiha nniḍen. I d-yefk si lǧiha nniḍen. Nekkini ur zmireɣ ara, Allah inub. Tura ma yella d axlaɛ, i texleɛ akkagi, sufeɣ-it mačči s nniya, ad testeɣfer kan Ṛebbi, hada ma kan. Testeɣfer Ṛebbi, Ṛebbi ɣafur raḥim. Ncallah a ccix. Aseqsi nniḍen, weltma-tneɣ tenna-k tettuḥruz kan deg yemma-s a ccix, tenna-k ḥemmleɣ ad qqimeɣ dinna. Llan wid d-iqqaren d leḥram, ilaq ad truḥeḍ, ad tẓureḍ azekka deg yemma-m, ad d-tuɣaleḍ a ccix. Non, ulac acu d-yennan acḥal teqqimeḍ. Ur nesɛi ara lḥadit i d-iqqaren ad teqqimeḍ un quart d'heure. Neɣ yella anawal. Ulac a ccix. Ulac. Ula ḥedd. Donc, lmuhim acu yellan, ma yella ur tettmeǧǧid ara, dinna kullec. Tettru, ad tettmeǧǧid. Aṭas ukelli, maɛlic, teqqim dinna cwiya, maɛlic. Aseqsi aneggaru i d-neṭṭef a ccix, gma-tneɣ, ini-k ixḍeb yiwet teqcict qbel lɛaqd a ccix, xedmen les analyses, yufa la glycémie-ines tuli a ccix, mi s-iɛawed acḥal iberdan, kif kif, tenna-k tugi ad testeqneɛ, ini-k ass-a n wussan yewḥec a ccix, ahat ad ikemmel ar zdat, ad tt-id-yawi, ini-k nekkini sɛiɣ lehlak n sskeṛ, nettat tesɛa, yesɛa lehlak nniḍen, ini-k weḥceɣ, dderya ad ṭṭfen d wid i yesɛan lehlak a ccix. Tagi tella di ddin. Nek ma yeǧǧuz ad tt-yeǧǧ. Ih, tura tagi tella di ddin. Tamsalt i ɣef acu yugad netta, nekkini fehmeɣ acu yebɣa ad d-yini, ɣef dderya. Ih, tura netta i s-d-yefka Rebbi lmektub, yesɛa lḥasana, ncallah ad iṣber fell-as, ama netta, ama tameṭṭut-agi-ines. Ama ɣef dderya ad ixemmem yiwen, ṣṣeḥ, yesɛa lḥeqq ad ixemmem. Ɣef annect-agi iweṣṣa-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam aṭas di laḥadit akkagi, abaɛed, yiwen ad ibaɛed di zzwaǧ, yettaɣ ara matalan cwiya la famille-ines bac ur ttilin ara, yeɛni kra n lehlakat, ainsi de suite. I tura, yeɛni ula d lɛilm, tamusni n tmejjayt-agi, ṭṭibb-agi, iprouve-d comme quoi abaɛed yelha, ad ibaɛed yiwen akkagi tura di zzwaǧ. Mačči lmeɛna-ines kul ma iqerreb yella, la. Aṭas n zzwaǧ n ugdem mmi-s n ɛemmi-s, mmi-s n xalti-s, kada. Mačči la famille a ccix, mačči. Mais abaɛed-agi yella. En tout cas, di tmusni n ṭṭibb, ɣef lehlak, win i bɣa ad awḍeɣ. Bɣa ad awḍeɣ, belli pour éviter ɣef dderya, i wakken ur tili ara lehlak. Wagi ilaq ad iseqsi amejjay, ad yernu, ad iṣber cwiya, ad iḥewwes est-ce que ça le rapport neɣ ur yesɛi ara. Mačči d tamsalt, yeɛni, n ddin, mačči d tamsalt nekkni, yeɛni, wakken xaṭer ccix, llan wid yesɛan lehbel, tameṭṭut-nni tili s ṣṣeḥḥa, s tezmert-is, netta yesɛa lehlak, yezmer hat lehlak-nni ad d-ruḥen s-yes ar warraw-is, yezmer ur tettruḥ ara, dagi d lmektub. Neṣṣeḥ, walakin ma yili anawal, ma yili issin, atan kter. C'est des probabilités, tigi, ad uɣalen s amejjay. Liḥtimalat, amejjay, voilà. I wakken ur tuɣal ara ar tagi mačči ccreɛ, bal ilaq ad nuɣal ar amejjay, netta ad s-d-iprouvin, ad s-d-yinin, ula qqara ad mlilen sin akkagi, aṭas n les risques i yellan. Ma yenna-yas-d ulac, ad iseqsi yiwen, sin, tlata, maɛlic. Ma yenna-yas-d ulac les risques, wagi non, wagi ad ikemmel, ad ikemmel, ur yettaǧǧa ara tameṭṭut ma yella ulac ɣef acu. Telḥeq-d ɣer taggara, ccix. Tanemmirt-ik tameqqrant. Tanemmirt mi d-terraḍ ɣef iseqsiyen imsefliden-nneɣ. Tanemmirt-ik wid yeqqimen yid-neɣ. Ttiɛad yid-wen ddurt i d-iteddun. Tanemmirt i Sliman d-yeqqim akken sfir lemnir s ufeɣ d ucebbeḥ n wahil. D 12 ɣir 5 n ddqayeq.